Isi sodak abirta. Non hejong Borpathar Police Station angkang arlo Santapur Purana Borpathar along kedo Durjesh Thakur pen Muni Devi asopo Rahul Thakur ningkan 16 arta arloso hem chetheklongledet ajok api apo atum ningdukpik pen kachiri chonpro asonsi birta longdun. Lapen kangbochok a-oso apei pen pherangke atum kahumri dam ahut kachethanpon ateng ke tarik 20 alom pensi bangso a-oso chetheklongledet pusi chethanpon. Lapen kachetheklongledet lake Santapur along ahempi kejoidam ahut arni kangsam porphai 3 malom apor ahut pensi chetheklongledet pusi klardak pen kangbochok a-oso apei pen pherangke atum kahumri dam ahut chethanpon. Alanglitum tebok terai chiri-et ta chetheklongledet ajok tebok het Borpathar Police Station along ta birta paledamlo. Lapen ke prekjam hamphang asong aphan ta kerap kelongji aphan kachiningri chethanponlo pusi Rahul apei pen chethanpon. Lapen kadokave aphan ta alanglitum pen kachiningripon ateng ke madule theklong pusitame ladak kipipon anumber along prapjin pen nangbirta vektha pusi chiningripon. Jongsi komatne le ladak kipipon aphoto theklong pen kachini do lapen tebok terai theklong pulote tongsekot pen ajat avarsai pen sitame nangpachini vektha pusi chiningri padikrimlo. Japralangso pen Muhiram Teron, Public TV, Karbi Anglong. মোৰতো এইটো সোমবাৰ পৰা আমাৰতো এনে দুইটা ঘৰ আছে। তো এইটো মইতো এনে ভাড়া ঘৰত থাকোঁ, কিন্তু মোৰ ঘৰটো এইটো শান্তিপুৰ ফেক্টৰী, চাহ ফেক্টৰী আছে, এইটো পিছফালে নতুন ঘৰ বনাইছে, তাতে গৈছিলোঁ। পূজা আছিলে, তো মই ভিতৰত প্ৰসাদ চৰসাদ বনাইছিলোঁ। আৰু মোৰ দুইটা ল'ৰা, তো ডাঙৰ ল'ৰাকে ক'লোঁ, সৰু ল'ৰাকে চাবি। তাৰপিছত মোৰ প্ৰসাদ বনাই ওলাই আহিলোঁ, সুধিলোঁ, "ভাই ক'ত আছে?" তো এইটো কৈছে, "মা এইফালে ওলাই গ'ল।" লোৱাৰ পিছত মই খুজিলোঁ, চবফালে ফোন চোন কৰিলোঁ, ফোন চোন কৰাৰ পিছত ল'ৰা পোৱা নাই। তেতিয়াতো তাৰ দেউতাকে ক'লোঁ, "ল'ৰাটো ক'ত গ'ল?" তেতিয়া তাৰ দেউতা মানে য'ত ত'ত খবৰ কৰিছে, ল'ৰাটো পোৱা নাই এতিয়ালৈকে। কিমান দিন হৈছে এতিয়া? আজি 7 দিন হৈ গ'ল। 7 দিন। কেই তাৰিখত হেৰাইছে? তাৰিখ 19, 20 তাৰিখ, ছাৰ। 20 তাৰিখ। অ। এতিয়া এইটোৱে বিচাৰিছোঁ যে চবে মোৰ ল'ৰাটোকে বিচাৰি আনি দিলেতো ভালে আছিলে। মোৰ ঘৰৰ মানুহ এদিন পৰা খুজি আছে, ল'ৰাটো পাতা লগা নাই। ল'ৰাটো ক'ত গ'ল, ক'ত আছে, ক'ত নাই, কোনো একো খবৰ পোৱা নাই আজিলৈ। অ, এইটোৱে ক'বলৈ বিচাৰিছোঁ। স্কুলটো ক'ত পঢ়িছে? স্কুল এইটো শান্তিপুৰ ডিভিনত পঢ়িছিলে। এই ডিভিন ইংলিছ স্কুল। অ, ইয়াত কাৰ্বি আংলঙত ইয়াৰ ওচৰা ওচৰি কিবা সংগঠন পালে খবৰ দিছে নেকি আপুনি? অ, চব এনেতো খবৰ দিয়ে, চব জাগাতে হৈছে দাদা। এতিয়া ঘৰৰ মানুহ ওলাই যায়, য'ত ত'ত খবৰ দিছে, বিচাৰিছে, ফটো চটো এৰিছে মোবাইলত। এতিয়া কিন্তু খবৰ পোৱা নাই এতিয়ালৈকে। MAC কৈছে। MAC লগতো খবৰ জনোৱা হৈছে। থানাতো খবৰ দিছে। ঠিক আছে। হৈ গৈছে বুলি ইমান বেয়া লাগিছে, ক'ত গ'ল, ক'ত নাই। পুলিচ ফালে কমপ্লেইন দিছে নেকি? অ, দিছোঁ ছাৰ। ক'ত? এইটো শান্তিপুৰ। শান্তিপুৰ। অ। আচ্ছা, এইটো আপোনাৰ ল'ৰা বয়সটো কিমান হ'ব? 16 চাল। 16 চাল আছে। অ। নামটো কৈ দিব। ৰাহুল ঠাকুৰ। ৰাহুল ঠাকুৰ ন? অ। আপোনাৰ মা হয় ন? অ, মই মা। মা আৰু দেউতাৰ নাম কৈ দিবচোন। মাৰ নাম মুনি দেৱী, দেউতাৰ নাম দুৰ্গেশ ঠাকুৰ। তাৰ এতিয়া কি ক্লাছত পঢ়ি আছে? এতিয়া ক্লাছ 9ত পঢ়ে ল'ৰাটো। ইয়াত জাগা নাম আপোনাক কৈ দিব। আমাৰ এইটো জাগা নাম পুৰণা বৰপথাৰ হয়, কিন্তু ল'ৰাটো গুম হৈছে শান্তিপুৰ পৰা। অ। আৰু কনষ্টিটুৱেঞ্চি কি হ'ব ইয়াতে? দেওপানী। छोड़ के गइला हो। ए राहुल, तारा के कुछ ना हम कहनी हो बबुआ। हमार बाबू कहाँ गइला? ए बाबू, ओ बाबू, तारा के कुछ कहनी तो माफ कर, आवा घर आवा। ए बाबू, aghore ava ho. E babua. Kheroni Thong Nokbe Kopili adolong kaheno daprangji angring. Lasonsi Nijang Karbi Anglong lakha throksi Kopili MAC constituency keparlo Kheroni Thong Nokbe Kopili adolong 1972 aningkansi ingpu ponlo. Lapen pining an ningkan 52 an nangle tanglo. Lapen labangso adolong ke Karbi Anglong East West Hojai Dima Hasao adim anta kacheleng atovarlo. Lasi laso atovar ke arnivang ta pharo pharo motor gari kacheleng kachejeng un an ta dobomlo. Lapen labangso adolong akung along tarpangthek along 12 ton anchot kepon unji puta tardet aphi anta ansose akardik anta ponbom ajoine dolong aklong kachinghang pusi tame dolo. Lapen Karbi Anglong KAAC along akethe keding atum anta labangso adolong athaksi kedam kevang titilo. Bonsitame laso adolong kaheno thekpon longledet ativi mandet. Lasi prapjin pen simar ponpe pulote kadokave akesung chechak nangrapetji aphan arji dingdelo. Lasi labangso aputhak ajahak arat atum ningduk chepaklang pon. Kardom, neli men Shri Chotro Singh Teron, West Karbi Anglong District Congress Committee General Secretary. Lasi neli jasemet pini ladak Kopili adolong angsong alongsi neli dolo. Lasi laso adolong kangpu abangke 1972 aningkansi ingpulo. Non pining an abangke 52 years anlo. Lasi adolong abang non a-position abangke heno, laso adolong abangke lahelo lifeline lo. Lanka, Parkepu, Jirikindeng, Jengkha, Kheroni lapen Hamren. Lasi laso lifeline adolong non abangke heno danglo. Non jikunu apor sitame laso adolong kiruji a-chance do. Sitame Karbi Anglong sorkar atum sitame mate Assam government atum sitame non BJP sorkar atum non selamle laso adolong. Lasi mo mantune phere meme laso adolong pen agari pen jat pen mo kloruk pu laso abang angring hetan binong. Lasi neli choningrilo, sodak pen choningri abang lapu helo, je laso adolong abangke miat abang par-etlo. Lasi non akaprek adolong prapjin pen kaselamji aphan nanglitum, alanglitum ahin pen mane matha pon nangpo pen dolong kim pon nangpo. Non Sildubi adolong pu sitame Sildubi along sitame Sildubi ghat along ta dolong ave. Lasi hadak adolong sitame kekimji mane kimtang-etlo pu mantune pen sitame akehai la Himanta Biswa Sarma punon mate dak kethe keding atum punon government kachari atum mane lamchak ateng pen abangke avepinlo, election aphrangsi latum chechak chot akam abang klemkledet, lasonsi nelitum theklonglo. Lasi non neli ahin pen sitame choningrilo, je ladak Kopili adolong along sitame non henone ako, henone ako prapjin pen kaselamji aphan neli ahin pen choningrilo, sodak pen choningrilo.